BSL, Sain Cymraeg. Llyfr emynau. Er ei gwaharddwyd y Gymraeg mewn cryn dipyn o fywyd cyhoeddus, mi ffynnodd yn y capel. Mae'r llyfr hwn yn defnyddio nodiant y tonic sol-ffa, sef ffordd syml o ysgrifennu cerddoriaeth y gallai pawb ei ddarllen.